بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Хьалха дӀаяхана йолу мажлисехь вай хьахийра Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ, Андалус чу вахар а, Андалусехь цо нах вовшах а тоьхна, оцу заман чохь Андалусехь хилла волу зуламе паччахьна дуьхьал тӀом бина, и паччахь эша а вина, бусулба нах цхьана байракх кӀелахь гулбан Ӏабдуррахьман ад-Дахил дӀаволавалар а, тӀаккха вай кхин а хьахийра Ӏабдуррахьман ад-Дахил Андалусехь паччахь хӀоьттинчул тӀаьхьа цунна дуьхьал дуккха а тобанаш хӀиттина аьлла. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахилна мегаш дарий шена дуьхьал гӀуьттуш йолу тобанашна дуьхьал тӀом бан бохуш долу хаттар тӀера таханлера мажлис дӀайолор ю вай. Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ, Андалусехь болуш болу нехан массеран а шена тӀехь барт хилла Андалусехь хӀоьттина паччахь ву, цул тӀаьхьа цунна дуьхьал йолуш йолу тобанна дуьхьал тӀом бан Ӏабдуррахьман ад-Дахил бакъо ю, хӀунда аьлча пайхамара аьлла дера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏаржафа бохуш волу сахьабичо дийцина хьадисехь: «من أتاكم وأمركم جميع على رجل واحد فأراد أن يشق عصاكم أو يفرق جماعتكم فاضربوا رأسه بالسيف كائنا من كان». Шуна веанарг шу болх цхьана стагана тӀехь гулбелла а болуш, шу декъа лууш, шу жамаӀат вовшах яккха лууш, цуьнан корта тур тохий дӀабаккха боху пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза мила валахь а. Цундела Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ, дукха чӀогӀа хадаме хилла шена дуьхьал йолуш йолу тобанца, хӀунда аьлча бусулбанех жамаӀат екъа ца ялийтархьама, бусулбанех могӀарш декъа ца далийтархьама, бусулба нах цхьана байракх кӀелахь латторхьама. Амма бакъду, Ӏабдуррахьман ад-Дахил паччахь хӀоьттина долу оцу хьалхарлера диъ шар чохь цунна дуьхьал гӀиттина йолу тобанаш бахьана долуша, Франци махкахь мел йолуш йолу бусулбанех керахь йолуш йолу гӀаланаш дӀаевлира, хӀунда аьлча АллахӀан суннатех цхьа суннат ду иза, бусулба нах вовшийн мостагӀалла леладеш хилча, бусулба нах вовшийн девнаш леладеш хилча, цхьаьллиг цхьа шеко йоцуша царна тӀебогӀуша эшам бу. АллахӀан суннатех цхьа суннат ду иза. 47 шарахьа ислам дин оцу латтанаш тӀехь лаьттинчул тӀаьхьа бусулбанех керара и ша долу латтанаш дӀадевлира. Бусулба наха оцу заман чохьа вовшийн тӀом беш хилар бахьана долуш. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ, оцу тобанаш цӀийне ша йист яьккхина ваьлча, пачхьалкх чура гӀуллакхана тӀе ойла яхийтира цо, уггар хьалха чӀогӀа эскар кхолла дӀаволавелира. Иза эскар кхуллуша Андалусехь мел долуш долу адамех нах чулецира цо, барбарш а, тӀаккха шайн массо а тайпанаш цӀийна Ӏаьрбой а, Йеменера Ӏаьрбой а цхьаьна, Абу-Субахь ал-Яхьсуби бохуш верг, шена тешнабехк кечбеш вуй хуушехьа, и ша вен лууш вуй хуушехьа, цуьнех ларлуша, иза а шен эскарх хьатуьйхира цо. Цул тӀаьхьа 11 шо даьллачул тӀаьхьа бен Абу-Субахь ал-Яхьсуби шен даржера дӀа а ца ваьккхира цо. Шен ког Андалусехь дика чӀагӀбелча, тӀаккха дӀаваьккхира цо Абу-Субахь ал-Яхьсуби шен даржера. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ, эскар гӀортолла, уьш ас-Сакъалиба олуш болу нах хилла. И хӀун нах бу аьлча, Ӏабдуррахьман ад-Дахила Европехь эца а эцна хьадалийна кегий бераш ду уьш, ислам дин тӀехь цо кхиийна, нийса Ӏакъидат тӀехь, нийса Ӏибадат тӀехь, джихӀад дезарна тӀехь, тӀеман говзалли тӀехь цо кхиийна бераш ду уьш. Уьш хилла Ӏабдуррахьман ад-Дахила эскара гӀортолла, цул тӀаьхьа баьхкина болу амирийн эскарийн гӀортолла а. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ, вай хьаха ма-дарра, Андалус чу вогӀуш ша цхьаъ чу веана иза, амма бакъду, Ӏабдуррахьман ад-Дахил дӀавалале, цуьнан эскара 100 000 сов муджахӀид хилла. ТӀаккха иштта Ӏабдуррахьман ад-Дахила шен тидам дукха чӀогӀа тӀебахийтира дин агӀорна, Ӏилма даржор агӀорна, Ӏелам нах ларар агӀорна, шариӀат кхелаш хӀиттаярна, диканиг де, вониг ма де олуш йолу тобанаш кхолларна. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахила дина долу хӀуманех уггар доккха хӀума, иза Къуртубехь цо дина долу маьждиг ду. И маьждиг деш 80 000 дашо динар тӀедахийтина цо оцу маьждиган. Цул тӀаьхьа баьхкина болу амирша и маьждиг доккхадаргахь, и шордаргахьа къийсалуш хилла, бархӀ амир заман чохьа кхочуш хилла даьлла и маьждиг, Къуртуба маьждиг. ТӀаккха иштта шен тидам дукха чӀогӀа тӀебахийтина Ӏабдуррахьман ад-Дахила гӀишлош йоттарна, гӀапаш йоттарна, тӀайнаш дарна, иштта кхидолу хӀуманашна. ТӀаккха Андалусехьа бусулбанех ахча деш дуьххьарлера цӀа а доьгӀна Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха Лиюн олуш йолу керстанех пачхьалкхаца долу бусулбанех дозане эскар хӀоттийна цо, цкъа а меттах долуш доцуша, и доза лардар бен кхин болх боцуш. Иштта Францица долу бусулбанех дозане иштта эскар хӀоттийна цо, и дозанаш лардайта. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ, цхьа чӀогӀа доккха, цхьа чӀогӀа хаза Ӏадат хилла цуьнан, шен дайшкара цо Ӏамийна. И хӀун Ӏадат ду аьлча, гуттар гуттара а саца а ца соцуш, даим лаьтташ долу джихӀад ду иза. Шийло дӀайоллушехьа, джихӀади тобанаш арайохуш хилла, цо оцу тобанех ас-саваиф олуш хилла цара, хӀунда аьлча аьхкина тӀехь арайолуш тобанаш уьш йолу дера. МостагӀа гуттара а кхерамгахь латтор волуша и тобанаш дӀайохуьйтуш хилла цара, Франци махка хьала а, Лион олуш йолу пачхьалкх йолчу агӀор а. Ӏабдуррахьман ад-Дахил эскар юкъахь болуш болу баккхий амираш хийца а луша, хӀора шарахь, хӀора аьхкина тӀехьа оцу тобанийн коьртехьа джихӀаде дӀабоьлхуш хилла. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ, хаза нехан санна чӀогӀа боккха тидам тӀебохуьйтуш хилла цо эскарна. Пачхьалкхан шарахь вовшахкхеташ долу рицкъа кхаа декъе доькъуш хилла цо, хьалхара долу дакъа ша дерг эскарна дӀалуш хилла цо, шолгӀа долу дакъа пачхьалкхехь долуш долу кхидолу гӀуллакхашна гӀишлош йоттарна, тӀайнаш дарна, тӀаккха нехан алапашна иштта дӀадохуьйтуш хилла цо, кхоалгӀа долу дакъа дӀадуьллуш хилла цо, цхьа дагахь доцуш долу заманан баланашна дӀадуьллуш хилла цо. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ, ша паччахь волчу заман чохь дуккха а герз деш заводаш йина цо, тарраш деш заводаш, катапульташ еш заводаш йина цо, цо йина йолу заводех уггар гӀараялларг ТӀулайтӀила олуш йолу завод, Бардил олуш йолу завод ю. ТӀаккха хӀорда тӀехьа хаза нехан санна чӀогӀа бусалба нахана флот йина цо. ТӀаккха дуккха а порташ йина цо, цо йина йолу портех уггар чӀогӀа гӀараялларг ТӀартӀуша олуш йолу порт ю, Алмария олуш ерг ю, Ишбилия олуш ерг ю, Барселона олуш ерг ю. ТӀаккха и йоцуша кхин а шорта порташ ю. ТӀаккха Ибн Хьайян ал-Андалуси бохуш волу дешдаг боху, рахьимахуллахӀ, Ӏабдуррахьман ад-Дахила сифаташ ша дуьйцучохь, Ӏабдуррахьман ад-Дахил хьекъал тоьлла волуш вара иза, дуккха а Ӏилма долуш вара иза, чӀогӀа кхетам болуш вара иза, ша бина сацам чекхбоккхуш вара иза, гӀорасиза хиларх цӀена волуш вара иза, сиха гӀоттуш волуш вара иза, соцуш воцуш вара иза, садоӀарий тевжаш воцуш вара иза, синтем кӀезиг болуш вара иза, маттана чӀогӀа шера говза волуш вара иза, комаьрша вара иза, шен доттагӀа а, шен мостагӀа а шех озалуш волуш вара иза, тезеташка воьдуш волуш вара иза, нахаца дӀа а хӀуттий докъа ламаз деш вара иза. Ша цӀахь волчу хенахь рузба ламаз а, Ӏийд ламаз а хьалха а волий, нахе дойтуш вара иза, минбар тӀехь хутӀбат деш вара иза, цомгуш нах болчу воьдуш вара иза. Массо а бусалбанех паччахьна хаза масал ду Ӏабдуррахьман ад-Дахил. ТӀаккха ша оццул хьекъал тоьлла воллушехь, ша оццул дукха Ӏилма долуш воллушехьа, шена хетачуьнца юьстахволуш вацара иза. Шура цхьана хӀуманна тӀехь барт хиллехь, шура хилла болу барт чекхбаккхар тӀехьа чӀогӀа хадаме вара иза боху. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ, оццул чӀогӀа синтем ша кӀезиг болуш воллушехь, оццул чӀогӀа ша ларлуш воллушехьа, нахана юкъа волуш хилла иза. Ша ларвеш гондахьа нах боцуша, нахана юкъа волуш хилла, и нехан хьашташ кхочушдеш хилла иза. Шен мостагӀа а, шен доттагӀа а шех оза а луш, оццул буьрса стаг воллушехьа, нахаца чӀогӀа кӀеда-мерза а хилла иза. ТӀаккха дуьйцуш ду Ӏабдуррахьман ад-Дахил керста нахана тӀехь толам баьккхина, шен эскарца юха цӀа вирзинчул тӀаьхьа Ӏабдуррахьман ад-Дахил волчу чоьхьа ваьлла цхьа эскархо. Чоьхьа а ваьлла, аз а айдина, гӀиллакх ца лардеш, Ӏабдуррахьман ад-Дахилца къамел дина боху оцу эскархочо. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ, аьлла цуьнга: «Тахана хӀокху меттехь хьо кӀелхьара воккхуш долу хӀума, тахана вай баьккхина болу толам бу хьуна. Сих ца луш хила, синтеме хила. Тахана санна вай толам боццучу дийнахь ахь гӀиллакх ца лардарна кхоьру со, тӀаккха ша оьгӀазгӀор ву хьуна», — аьлла Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха чу веана волу эскархочо хаза нехан санна чӀогӀа хьекъалехь жоп делла цунна, цо цуьнга аьлла: «أيها الأمير, хӀай амир, عسى الله أن يجعل عند كل زلة مني نصرا لك فتغفر لي زلاتي». ХӀай амир, АллахӀа соьгара гӀалат мел долчу хенахь хьуна толам болуш нисдойла хӀара, тӀаккха ахь сан гӀалаташ гечдер долуш, аьлла, иштта жоп делла оцу эскархочо. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахил хӀара Ӏовдалчун бехказло яц аьлла, цо иштта говза жоп делча, шена герга валийна иза, и эскархо, цуьнах пайда а эцна цо. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ, дуккха а хан яьккхина шен шина кӀантех ша дӀаваьллачул тӀаьхьа амир муьлхарг вуьтур ву ца хууш. Воккхаверг Сулайман вуьтур вара те, жимах волу Хишам вуьтур вара те ца хууш. ТӀаккха дуккха а истихараташ динчул тӀаьхьа, дуккха а нахах дагавийлинчул тӀаьхьа, дуккха а ойла йинчул тӀаьхьа, жимах волу кӀант амир хӀоттор ву ша, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа аьлла сацам хилла цунна, хӀунда аьлча жимах волу кӀант, Хишам бохуш волу кӀант, Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазизах, рахьимахуллахӀ, чӀогӀа тера хилла шен Ӏилмангахь а, шен Ӏамалгахь а, шен АллахӀах кхераргахь а. ТӀаккха иштта Ӏабдуррахьман ад-Дахил нехан дин лардеш, нехан дуьне тодеш, Андалус махкахь паччахь лаьттира 34 шарахь. 137-гӀа шарахь паччахь дӀахӀоьттина, 162-гӀа шо тӀекхаччалц. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахил паччахь хӀоьттина шо иза Андалус махка. махкахь умавиюни имарат кхоллаялар юьхьиг ю. Умавиюни имарат Андалус махкахьа 138-гӀа шарахь кхоллаелла, 316-гӀа шо кхаччалц лаьттина. И ханна а, и умавиюни имарат Андалус махкахь йолуш йолу ханна а кхаа декъе йоькъуш ю. Хьалхара долу дакъа бусулбанеха ницкъ болуш, бусулба нах дуьненан агӀор, динан агӀор а чӀогӀа болуш, шайн гондахьа болу нах а шайн куьйга кӀелахь латтабеш иштта хан ю. Иза 100 шарахь лаьттина и хан. 138-гӀа шарахь дӀайолаелла, 238-гӀа шо тӀекхаччалц. ШолгӀа йолу хан бусулба нах гӀелбелла йолу хан ю. Иза 62 шарахь лаьттина. 238-гӀа шарахь дӀайолаелла, 300 шо тӀекхаччалц. 300 шарел кхидӀа йолу хан, иза Дала мукъалахь цул тӀаьхьа юьйцур ю вай и хан. ТӀаккха ницкъ болуш йолу хан Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ, паччахь хӀоттарца дӀайолаелла 138-гӀа шарахь. И хан 238-гӀа шо кхаччалц лаьттина элира вай. Оцу хан чохь Ӏабдуррахьман ад-Дахилан тӀехьа кхо амир хӀоьттина. Хьалхара верг Хишам ву, Ӏабдуррахьман ад-Дахил кӀант, рахьимахуллахӀ. Иза 162-гӀа шарахь паччахь хӀоьттина, 180-гӀа шо кхаччалца паччахь лаьттина иза. Хаза нехан санна чӀогӀа воккха Ӏелим стаг хилла иза, Ӏилма дукха дезаш стаг хилла иза, шена гондахьа Ӏелим нах гулбина цо ша паччахь волуш йолу заман чохь. ТӀаккха хаза нехан санна чӀогӀа къахьоьгуш Андалусехь Ӏаьрбий мотт баржийна цо, оцуьнан заман чохь керстанех школашкахь цхьаьна дӀахьоьхуш Ӏаьрбий мотт хилла. ТӀаккха малики мазхӀаб даржийна цо Андалусехь АвзаӀи мазхӀаб меттана. ТӀаккха дуккха а гондахьа болуш болу керстанахаца тӀемаш хилла цуьнан. Иза хьалхара волу амир ву, Ӏабдуррахьман ад-Дахил дӀаваьллачул тӀаьхьа. ШолгӀа волу паччахь Ал-Хьакам ибн Хишам ву, оцу Хишам кӀант Ал-Хьакам ву. Ал-Хьакам шен дех тера а ца хилла и, я шен ден дех тера а ца хилла и, Ӏабдуррахьман ад-Дахилах тера а ца хилла и, рахьимахуллахӀ. Иза 180-гӀа шарахь паччахь хӀоьттина, 206-гӀа шо кхаччалц паччахь лаьттина иза. Иза чӀогӀа къиза стаг хилла, иза хаза нехан санна чӀогӀа нахана дукха налогаш хӀиттийна цо, тӀаккха шиӀр ешарца, талларца чӀогӀа самукъадолуш хилла иза. ТӀаккха хӀинццалца умавиюни имаратехь ца хилла тайпана шена дуьхьал гӀаьттина йолу тобанаш чӀогӀа къиза вовшахйохуш хилла цо, церан хӀусамаш ягош хилла цо, уьш махкал арабохуш хилла цо. ТӀаккха цо вовшахъяьхна йолу тобанех уггар а гӀараяьлларг Рабад олуш долу къоман тоба ю, Къуртуба уллехь Ӏаш цхьа къам хилла Рабад олуш. Уьш Ал-Хьакам ибн Хишаман дуьхьал гӀевттина и къам. ТӀаккха и къам шадерг Андалусера арадаьккхина цо, церан хӀусамаш яга а йина цо. ТӀаккха шаьш ара ма баьхнехь, оцу наха шайн хӀурдкеманаш цийна дӀа а бахана, Крит олуш йолу гӀайрена тӀехь бусулба пачхьалкх кхоьллина цара, оцу гӀайрена тӀе дӀа а бахана. 100 шарахь бусулба пачхьалкх лаьттина оцу гӀайренаш тӀехь. Амма бакъду, ша иштта зуламе воллушехь, ша иштта къиза стаг воллушехь, джихӀад саца ца дина цо, ша паччахь волуш волу заман чохь. ХӀунда аьлча джихӀад дар иза умавиюни Ӏадат хилла иза. Уьш Шамехь церан халифат йолчу хенахь а, тахана Андалусехь а, церан имарат йолчу хенахь а, церан Ӏадат долуш лаьттина джихӀад. Цундела джихӀад саца ца дина цо. Амма бакъду, ша зуламе хиларе терра, дуккха а эшамаш хилла цуьнан, дуккха а толамаш хилла цуьнан, тӀаккха наханий, паччахьний юккъехь йолуш йолу меттиг мелла а галъяьлла, тӀаккха и паччахь волчу заман чохь керстанаха хьаяьккхина бусулба нахера Баршалуна олуш йолу гӀала, Францийцийн дозанехь йолу Андалус гӀала хьаяьккхина цара, эццахь шайна цхьа жима имарат кхоьллина керстанаха, Араджун аьлла евзаш, оцу заман чохь Араджун аьлла цӀе йолуш имарат кхоьллина цара. Амма бакъду, Ал-Хьакам ибн Хишам, рахьимахуллахӀ, ша паччахь волчуьра дӀавалале, ша валале ши шо хьалха, ша лелийна долу хӀуманашна, ша летийна долу къиношна, ша дина долу зуламан тоба а дина, дохко а ваьлла, АллахӀе гечдар а дехна шена, цул тӀаьхьа шена нах къинтӀера а баьхна, ши шо даьккхина цо Ӏедале паччахь а волуш, нахаца кӀеда-мерза а волуш. Ша валале шина шарахь иштта паччахь лаьттина иза. ТӀаккха Ал-Хьакам ибн Хишама, рахьимахуллахӀ, шен кӀентах уггара дика кӀант паччахь хӀоттийна дӀаваьлла Ал-Хьакам ибн Хишам ша дӀаволучу хенахь. ТӀаккха цо паччахь хӀоттийна волу кӀант муьлхарг ву аьлча, ша дӀаволуш, иза Ӏабдуррахьман ас-Сани аьлла тарихехь вевзаш верг ву, я Ӏабдуррахьман ал-Авсат аьлла вевзаш ву иза. Хьалхара верг Ӏабдуррахьман ад-Дахил ву, рахьимахуллахӀ, шолгӀа верг Ӏабдуррахьман ал-Авсат ву, юха кхидӀа а тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисашкахь вевзар ву вайна Ӏабдуррахьман ан-Насир олуш кхоалгӀа Ӏабдуррахьман. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ал-Авсат, рахьимахуллахӀ, 206-гӀа шарахь паччахь хӀоьттина иза, 238-гӀа шо кхаччалца паччахь лаьттина иза. Бусулба нахана ницкъ болуш йолу хан чохь тӀаьххьара хилла паччахь ву иза, Ӏабдуррахьман ал-Авсат. ТӀаккха и паччахь волуш йолу зама Андалусехь хаза нехан санна чӀогӀа дика зама хилла Андалус тарихехь. керста нахана дуьхьал джихӀад деш, керста нах масийтта хаза эша а бина цо, тӀаккха хаза нехан санна чӀогӀа сатийна стаг хилла Ӏабдуррахьман ал-Авсат, нах чӀогӀа дукха безаш хилла. И волчу заман чохь Андалусехь цхьа доккха кхо хӀума хилла. Хьалхара дерг хаза нехан санна чӀогӀа Ӏилма даржийна цо Андалусехь. Массо а агӀор Ӏелим нах баьржина. Оцу Ӏелим нахах уггар гӀараваьлларг Ӏаббас ибн Фирнас олуш верг ву, рахьимахуллахӀ. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар хьалха тӀема вала хьаьжнарг Ӏаббас ибн Фирнас ву боху. И тӀема вала хьажар бахьана долуша вала а велла иза боху. ТӀаккха хаза нехан санна дуккха а хӀуманаш юкъадаьхна Ӏаббас ибн Фирнас, рахьимахуллахӀ. Оцу заман чохь таханлера вай сахьт санна хан юстуш цхьа хӀума юкъаяьккхина цо, тӀаккха тахана вай язъеш йолу ручка санна, иштта чу шекъа дуттуш, иштта сиха язъеш хӀума юкъаяьккхина цо, тахана вайна и кӀезиг хӀума хетахь, оцу заман чохь хаза нехан санна йоккха хӀума хилла иза. ТӀаккха уггар хьалха тӀулгех куьзга динарг Ӏаббас ибн Фирнас ву боху, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ал-Авсата, рахьимахуллахӀ, массо а меттера бусулбанех, массо а махкашкара Ӏелим нах хьакхоькхуш Андалусе хьабалабеш хилла цо, Багдадера а цхьана Ӏелим нах Андалусе хьабалийна цо. Хаза нехан санна чӀогӀа Ӏелим нех меттиг айина цо, Ӏелим нех сий дина цо, Ӏелим нах базбина цо. ТӀаккха ша паччахь волчу заман чохь Къуртубехь йоккха мактаба йина цо, оцуьнан заман чохь хаза нехан санна чӀогӀа Ӏилма даьржина Андалусехь. И цхьа хӀума ду. ШолгӀа долу хӀума, хаза нехан санна чӀогӀа шен тидам тӀебахийтина цо гӀишлош яр агӀорна, экономикан. ТӀаккха цуьнан заман чохь хаза нехан санна чӀогӀа базар гӀуллакх айделла, рицкъанаш чӀогӀа дукха совдевлла. ТӀаккха массо а муаррихунаш боху, Ӏабдуррахьман ал-Авсат паччахь волуш йолу заман чохь сагӀа доьхуш нах Андалусехь бан а бацара боху. Оцу заман чохь кхин йолу бусулбанех пачхьалкхашкахь сагӀа дехар Ӏадат даьржина хилла, амма бакъду Андалусехь сагӀа дехар Ӏадат дан а дацара боху Ӏабдуррахьман ал-Авсат паччахь волуш йолу заман чохь, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха цуьнан заман чохь некъаш тодина, тӀе пилтанаш йоьхкуш, шардеш, догӀа деача а хаттабер боцуш, гондахьа чиркхаш доьхкуш, оцу заман чохь Андалусехь буьйсина дийнахь санна серла хилла, массо а меттахь чиркхаш долуш, и чиркхаш суьйранна хьаллатош, Ӏуьйранна дӀадойуш, болх беш, къаьсттина белхалой болуш, и болх бай кхин болх боцуш. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ал-Авсат паччахь волчу заман чохь, рахьимахуллахӀ, Андалусера гӀишлош, хӀара долу дуьне цецдуьйлуш, тамашийна яккхий гӀишлош хилла. ТӀаккха кхоалгӀа долу хӀума хӀун ду аьлча, Швецерий, Норвегерий, Данерий оцу меттигашкара нах вовшах а кхетта, тӀелеташ хилла уьш бес-бесара меттигашка шайна рицкъ гулдеш, нахера даьхнеш хьадохуша, тӀелеташ хилла уьш. Оцу заман чохь хаза нехан санна чӀогӀа акха Ӏаш нах хилла уьш, иштта тӀе а леташ нахера рицкъанаш хьадохуш, церан даьхнеш хьадохуш. 230-гӀа шарахь Ишбилия олуш йолу Андалусехь йолу гӀалана тӀелеттина уьш бахка а баьхкина. Ӏабдуррахьман ал-Авсат паччахь волчу заман чохь, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха хаза нехан санна чӀогӀа Ишбилия йохийна цара, оцу чохь мел долу даьхни, рицкъ хьаэцна цара, Ишбилияхь болу зударий, бусулбанех зударий сий дайина цара, иштта кхидӀа а йохош, шайн кера еанарг хьайоккхуш, тӀаккха тӀе нисбеллачу зударий сий дойуша, Ишбилел а тӀехбевлла дӀабахана уьш, Шазуна олуш йолу гӀала, цул тӀаьхьа Алмария олуш йолу гӀала, цул тӀаьхьа Мурсия олуш йолу гӀала. ТӀаккха хаза нехан санна чӀогӀа кхерам баржийна цара оцу меттехь. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ал-Авсат, рахьимахуллахӀ, шен эскар вовшах а тоьхна, цаьрца тӀом бина, хаза нехан санна чӀогӀа къиза тӀом хилла иза, 100 дийнахь сов тӀом лаьттина царна юкъахь, Ӏабдуррахьман ал-Авсатний, оцу хьаяьхкина йолу оцу тобанашний юкъахь. Оцу тӀамехь 23 хӀурдкема хи буха дахана церан, АллахӀа шен къинхетамца бусулба нахана толам белла оцу тӀамехь. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ал-Авсат, рахьимахуллахӀ, оцу хилла долу оцу хӀуманех хаза нехан санна чӀогӀа боккха пайда эцна цо. Уггар хьалха Ишбилиян гондахьа хаза нехан санна чӀогӀа йоккха карт йина цо, хӀунда аьлча Ишбилия Ал-Вадил Кабир олуш долу хин йистехь Ӏуьллуш ю. И тобанаш йогӀучу хенахь Атлантический хӀорд чуьра оцу хин чухула луний Ишбилия хьалабаьхкина хилла уьш. Цундела Ишбилия гондахьа хаза нехан санна чӀогӀа йоккха карт йина цо, шоллагӀа цу тайпа хӀума хир доцуш. ТӀаккха шоллагӀа долу хӀума хӀун ду аьлча, Ӏабдуррахьман ал-Авсат, рахьимахуллахӀ, динарг, и тобанаш яхкар бахьана долуша, чӀогӀа шиъ флот йина цо хӀорд чохь. Цхьаъ Атлантический хӀорд чохь йина, шоллагӀа ерг Средиземный хӀорд чохь йина. ТӀаккха и шиъ и флот, и хӀурдкеманаш бусулбанеха оцу хӀорд чухула луний лелаш хилла, бусулбанеха махка хи йисташ ларъеш. Атлантический хӀорд чохь ерг Андалус уллехула Лиюн олуш йолу пачхьалкх йолчу хьалакхаччалц хьалайоьдуш, юха охьайогӀуш иштта лелаш хилла. Средиземный хӀорда чохь ерг Итали дӀакхаччалц хьалайоьдуш, юханехь Андалусе кхаччалц охьайогӀуш, иштта Андалуса хи йистеш, ларъеш лелаш хилла. И ши флот а цо яр бахьана долуш, юханехьа Балеарские острова олуш долу цхьа островаш дийцира вай хьалха дӀаяхана йолу мажалисашкахь, Муса ибн Нусайр, рахьимахуллах, хьадаьхнера уьш ша Андалус чу вахале. Цул тӀаьхьа кхано бусулбанийн гӀуллакх цигахь галдаьлча, юханехьа керстанаха хьадаьхна хилла и островаш. ТӀаккха хӀара ши флот Ӏабдуррахьман ал-Авсат, рахьимахуллах, йинчул тӀаьхьа, юханехьа и гӀайренаш Балерийские острова олуш йолу хьаехира Ӏабдуррахьман ал-Авсат. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ал-Авсат, рахьимахуллах, и тобанаш цигахь эшар бахьана долуш Данера сифарат еара Андалусе. Ӏабдуррахьман ал-Авсат волчу хазна санна дукха цунна совгӀаташ доуьйтуш, бусулба нахаца доттагӀалла деза шайна, гергарло деза шайна бохуша, иштта сифарат кхечира Андалусе Данера. ХӀара вай хьаха ма-дарра бусулба нах ницкъ болуш йолу хан ю, 137-гӀа шар тӀера 237-гӀа шо тӀе кхаччалц. ХӀокху заман чохьа, ницкъ болуш йолу заман чохьа виъ амир хилла Андалусехь, уггар хьалхара верг Ӏабдуррахьман ад-Дахил ву, рахьимахуллах. Цул тӀаьхьа цуьнан кӀант Хишам ву, цул тӀаьхьа цуьнан кӀант Ал-Хьакам ибн Хишам ву, цул тӀаьхьа цуьнан кӀант Ӏабдуррахьман ал-Авсат ву. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ал-Авсат, рахьимахуллах, дӀаваларца Андалусехь керла хан дӀайолаелира, бусулба нах гӀийла болуш йолу хан дӀайолаелира, бусулба нах сийсаз болуш йолу хан дӀайолаелира. 217-гӀа шарахь дӀайолаелла, 300 шо тӀе кхаччалц лаьттира и хан Андалусехь. 62 шарахь лаьттина бусулба наха гӀийла болуш йолу хан. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ал-Авсат, рахьимахуллах, дӀаваьлча, цунна тӀехь паччахь хӀоьттира цуьнан кӀант Мухьаммад. Юха и Мухьаммад дӀаваьлча, цуьнан ши кӀант хилира Андалусехь паччахь, уггар хьалхара верг Ал-Мунзири, цул тӀаьхьа Ӏабдуллахи. ТӀаккха адам хазна санна чӀогӀа цецдала тарло, бусулба нах оццул чӀогӀа ницкъ болуш Ӏийначул тӀаьхьа, шайн гондахьа долу махкаш куьйга кӀелла а доьхкина, керстанаха сифараташ оьхуьйтуш, шуьца гергарло дезар, шуьца доттагӀалла дезар бохуш. Оццул чӀогӀа ницкъ болуш, сий долуш Ӏийначул тӀаьхьа цӀеххьаш гӀел муха луш бу уьш? ЦӀеххьаш сий муха дов церан оцу тайпана аьлла, адам цецдала тарло, амма бакъду, АллахӀан суннатех дац цхьанний къома а цӀеххьаш сий дайар. АллахӀан суннатех дац цӀеххьаша цхьанний къомера а ницкъ дӀа а эцар. Амма бакъду, хӀума жим-жим хуьлуш хуьлуш ду. Ӏахьдул вулахь олуш йолу хенах шоллагӀа долу дакъа дуьйцучу хенахь вай хьахийра, Ӏукъбат ибн ал-Хьаджжадж ас-Салули, рахьимахуллах, дӀаваьллачул тӀаьхьа Андалусехь бусулба нах гӀел муха белира. Бусулба нах гӀелбалар бахьанаш хьехийра вай. Царах хьалхара дерг бусулба нахана дуьне хьадастадалар, царна хӀонсаш дукха кара кхачар дара. ШоллагӀа дерг царна юккъехь яьржина йолу национализм яра, царна юккъехь боцуш болу барт бара. КхоалгӀа дерг оцу заман чохь хуьттуш болу бусулбанийн паччахьаш зуламе хилар дара, диълагӀа дерг оцу къомо джихӀад дитар дара. Амма бакъду, оцу массо а бахьане а дукха хен дуьйна хьадогӀуш орамаш дара элира вай. Масалан, Ӏабдуррахьман ал-ГӀафикъи, рахьимахуллах, амир волуша, Балатуш-Шухьада олуш йолу меттехь бусулба нах тӀом беш болчу хенахь, оцу тӀамехь бусулба нах эшийнарш хӀун бахьанаш дара? ХӀара бахьанаш дара-кх Ӏукъбат ибн ал-Хьаджжадж ас-Салули, рахьимахуллах, дӀаваьллачул тӀаьхьа цӀеххьаш хьан гучудевлла долу хӀуманий дукха хен дуьйна хьадогӀуш орамаш дара. Цундела цхьа а шеко йоцуша Ӏабдуррахьман ал-Авсат, рахьимахуллах, дӀаваьлча гучудийлина долу оцу лазарий, бусулба нах гӀелбина болу оцу лазарий цхьа а шеко йоцуш дукха хен дуьйна хьадогӀуша орамаш ду хила дезаш. ХӀунда аьлча вай хьаха ма-дарра, цӀеххьаша бусулбанех хьал талхадар иза АллахӀан суннатах дац. Цундела вай хӀун дан деза? Бусулба нах чӀогӀа болуш яьккхина йолу хан ярий, оцу хенах тӀаьххьара долу дакъа бусулба наха муха даьккхина хьовса деза вай. Бусулба нах гӀел хӀунда белла вай тӀаьхьа кхуьур долуша, бусулба нах шаьш чӀогӀа болчу хенахьа, и чӀогӀа болуш цара яьккхина йолу хенах тӀаьххьара йолу хан оцу бусулба наха муха яьккхина вай хьовсе, тӀаккха бусулба нах гӀел муха белла тӀаьхьа кхуьур ду вай дика. Юха а хьахадо вай, цӀеххьаша къам сийсаздар, цӀеххьаша къам эшадар, цӀеххьаша къомера ницкъ дӀабаккхара, иза АллахӀан суннатах дац. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ал-Авсат, рахьимахуллахӀ, дӀаваьллачул тӀаьхьа умавиюни имарат Андалусехь гӀелйина йолу цамгарх хьалхара йолу цамгар ю, бусулба нахана дуьне хьадастадалар, бусулба нахана дуьне кара кхачар, бусулбанех керахь рицкъанаш чӀогӀа тӀех совдовларна. Вай хьаха ма-дарра, Ӏабдуррахьман ал-Авсат паччахь волуш йолчу заман чохь Андалусехь къетаг хилла а вац, сагӀа доьхуш стаг Андалусехь хилла а вац. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكن أخشى أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من كان قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها، فتهلككم كما أهلكتهم. ВаллахӀи, шуна тӀе къел ярна ма ца кхоьру ша, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма бакъду шуна дуьне керкхачарна кхоьру-кх ша, шул хьалха дӀабаханчарна керкхачаре терра, тӀаккха шу оцу дуьненахь къийсадаларна, шул хьалха дӀабаханарш къийсабаларе терра, тӀаккха оцу дуьнено шу хӀаллакдарна, шул хьалха дӀабаханарш цу дуьнено хӀаллакбаре терра, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта боху пайхамар кхечу хьадисехь: إن لكل أمة فتنة وفتنة أمتي المال. Массо а уммат шен фитнат ду, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма бакъду сан уммат фитнат иза даьхни ду, рицкъ ду. Иштта боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза хьалхарлера цамгар ю бусалба нахана тӀех чӀогӀа дуьне керкхачар. ШолгӀа йолу цамгар хӀун ю аьлча, иза Зиряб олуш волу цхьа стаг ву. Зиряба оцу хенахьа волу артист ву иза, эшархо ву иза. Багдадехьа эшарш лоькхуш хилла иза, халифийн хӀусамехь хьалакхиъна а ву боху Зиряб. Оцу халифашна эшар лоькхуш, церан самукъадоккхуш стаг хилла ву иза. Цуьнан хьехархо ИбрахӀим ал-Мусили бохуш хилла. ХӀокху Зиряб хьехархо, Зиряб Ӏамийнарг ИбрахӀим ал-Мусили ву. ТӀаккха и Зиряба волуш схьахетарехь, оцу ИбрахӀим ал-Мусили бохучул а гӀараваьллачух тера ду иза. Цундела чӀогӀа хьагӀ лаьцна ИбрахӀим ал-Мусили бохуш волчо оцу Зирябций, шен мутаӀелимций чӀогӀа хьагӀ лаьцна цо, тӀаккха цунна цхьа тешна бехк кечбина, иштта махкара араваккхийтина цо и Зиряб, шелла а чӀогӀа гӀараваьлча Багдадехь. ТӀаккха Зиряб Багдадера араваьлча, иштта кхочуш Андалусе хьакхаьчна иза, Андалусехь болу нах чӀогӀа тӀелаьцна иза, вазвина, гуттар а сий дина, чӀогӀа тӀелаьцна цара. Массо а метте, шаьш гуллучу метте, шаьш садоӀучу метте, шаьш сакъоьручу метте, шайн хӀусамашка массанхьа а дӀасалелош, цуьнга эшарш лоькхуьйтуша, гуттара а чӀогӀа Андалус махкахь тӀелаьцна Зиряб. ТӀаккха Зиряба нахана эшарш Ӏамийна ца Ӏаш, дуккха а хӀуманаш Ӏамийна цо нахана, мода Ӏамийна цо, хелхар Ӏамийна цо нахана. Уггар хьалха хелхар тегаршна юкъахь бен ца хилла, цул тӀаьхьа долуш, зударшна юккъе даьлла иза. Хаза нехан санна чӀогӀа наха айвина-кх Зиряб. Нехан дегнаш хаза нехан санна чӀогӀа Зирябах тасаделла. Оцу заман чохь, Ӏилма, Ӏелам нах а хаза нехан санна чӀогӀа баьржина йолчу заман чохьа Зиряб хилла шен болх беш, нахана эшарш Ӏамош. Оцу заман чохь эшарш локхуш берш хаза нехан санна чӀогӀа совбевлла, нахана мода Ӏамош, нахана эшарш Ӏамош, нахана хелхар Ӏамадеш, шен болх беш Зиряб хилла, амма бакъду Ӏабдуррахьман ал-Авсат, рахьимахуллахь, тергал ца веш, Ӏадвитина-кх и шен гӀуллакх дан. Цундела Зиряб бохуш волу оцу артиста нах Къуръане ладугӀучара юхатоьхна цо, пайхамар хьадисе ладугӀучара юхатоьхна цо, бусалба дин Ӏамадеш, Ӏилма лохуш болу нах юхатоьхна цо, ша берш а Зиряб туьйранашка ладогӀа боьлхуш хилла, ша верг а Зиряб эшаршка ладогӀа воьдуш хилла, нах дин тӀера дӀаберзийна-кх оцу Зиряб бохуш волчо. Иштта оцу Зиряба Ӏабдуррахьман ал-Авсат, рахьимахуллахь, паччахь волчу заман чохь, тӀаьххьарлера хан чохьа нах иштта дин тӀера дӀаберзийна-кх цо шен дуьйцуш долу тамашийна туьйранашций, ша лоькхуш йолу эшаршций, ша нахана гойтуш долу хелхарций, ша нахана Ӏамош йолу моданций. И шолгӀалера бахьана ду. Хьалхалера бахьана вай хьаха ма-дарра, бусалба нахана дуьне хьадастадалар ду. ШолгӀа долу бахьана бусалба нахана юкъахь хелхар даржар бахьана долуш, царна юкъахь эшарш яржар бахьана долуш, царна юкъахь мода яржар бахьана долуш, дин тӀера нах дӀаберзар бахьана долуш, Къуръане ла ца дугӀуш нах эшаршка ладегӀар бахьана долуш, тӀаккха шайна бусалба динехь шайна пайда болчу хӀумане ца хьовсуша, нах хелхаре хьежар бахьана долуша, иштта бусалба нах Андалусехь гӀелбалар шолгӀа бахьана ду. КхоалгӀа долу бахьана хӀун ду аьлча, бусалба динца мостагӀалла леладеш болу нах гучубовлар ду. Оцу заман чохь Ӏумар ибн Хьафсун бохуш стаг гучуваьлла. Иза некъаш хедадеш, новкъахь боьлхуш болу нахана тӀелетий, цаьргара рицкъанаш хьадохуш иштта стаг хилла, и цуьнций 40 стаг хилла. ТӀаккха нах дуьнене бирзича, наха джихӀад Ӏаддитча, чӀогӀа кхераме ваьлла и стаг Андалусехь. Хаза нехан санна чӀогӀа тоба а йоккха хилла яьлла цуьнан. Андалусехь къилбехьа революци яьккхина цо. Оцу агӀор къилбехьа болу нах а цуьнах хаза нехан санна чӀогӀа кхоьруш хилла, шена гондахьа дуккха а накъостий гулбина цо шена. Дуьххьара и шен болх лелабан дӀаволучохь, бусулба а волуш дӀаволавелла и. Цул тӀаьхьа шен ницкъ кхин а совбалийта хьуьлла Лиюн олуш йолу керстанех пачхьалкхера шена гӀо хилийта, керста дин тӀелаьцна цо. Керста дин тӀелаьцначул тӀаьхьа хӀокхунна гонахьара цхьацца бусулба нах дӀабевлла, амма бакъду Лиюн бохуш йолу оцу керста пачхьалкхо чӀогӀа накъосталла дина цунна. Керста дин тӀелаьцначул тӀаьхьа шен цӀе Самвил аьлла цӀе тиллина цо шена. ТӀаккха къилбаседа агӀор хӀокху Самвилий, къилба агӀор оцу Лиюн олуш йолу оцу керста пачхьалкхой Андалусехь бусулба нах юкъабоьхкина цара, дехьа агӀор Лиюн олуш йолу и пачхьалкх тӀелеташ бусулба нахана. ХӀокху къилба агӀор и Самвил тӀелеташ бусулба нахе хаза нехан санна чӀогӀа бала беана цара. Иза кхоалгӀа бахьана ду. Хьалхара долу бахьана бусулба нахана дуьне хьадастадалар, шолгӀа дерг бусулба нахана юкъахь эшарш, хелхар, мода яржар, бусулба нах дин тӀера дӀабержар, кхоалгӀа долу бахьана бусулба динца мостагӀалла леладеш болу нах бусулба нахах юкъабовлар. ТӀаккха вай хьаха ма-дарра, Андалусехь бусулба нах гӀийла болуш йолу хан 62 шарахь лаьттина, 237-гӀа шарахь дӀайолаелла, 300-гӀа шо тӀекхаччалц. ТӀаккха оцу 300-гӀачу шарахь Андалусехь хьал муха хилла хьахор ду вай. Уггар хьалха барам боцуш дукха тобанаш хилла Андалусехь гӀиттина. Цул сов цхьацца гӀаланашций, цхьацца юьрташций дӀакъаьстина тобанаш хилла умавиюни имаратах. Оцу тобанех уггар гӀараяьлларг Самвил тоба ю. Ӏумар ибн Хьафсун бохуш вай хьехийнарг варий, цул тӀаьхьа керста дин тӀе а лаьцна Самвил аьлла шен цӀе тиллина волу цуьнан тоба ю. Истуджа, Джайян, ГӀирнатӀа бохуш йолу и ша йолу гӀаланаш хьа а лаьцна, Андалус къилбехьаций дӀакъаьстина хилла иза. Оцу меттехь цо шен пачхьалкх кхоьллина, оцу пачхьалкхан столица Бабаштар аьлла, столица а йина цо шен, Алмария олуш йолу гӀалан уллехь. ШолгӀа кхин цхьаъ иштта йоккха тоба ю дӀакъаьстина, Ишбилия олуш йолу гӀаланца дӀакъаьстина хӀара тоба. Ибн Хьаджжадж бохуш цӀе йолуш стаг хилла оцу тобан коьртехь верг. ХӀокху тобано оцу Самвил тобана хаза нехан санна чӀогӀа гӀо деш хилла умавиюни имаратан дуьхьал. ТӀаккха Андалус малхбалехьа кхин цхьа тоба ю дӀакъаьстина, Балансия олуш йолу гӀаланций дӀакъаьстина хӀара тоба. Юха Саракъуста олуш йолу гӀаланца дӀакъаьстина кхин цхьа тоба ю. ТӀаккха Андалус малхбузехьа Ӏабдуррахьман аз-Зилликъи олуш волу цхьа стаг коьртехь волуш дӀакъаьстина кхин цхьаъ йоккха тоба ю. И тобанаш иштта дӀакъестар бахьана долуш умавиюни имарат Къуртубан бай дола деш йоцуш, Къуртуба бай керахь йоцуш йисина. Оцу Къуртуба гонтахьа йолу цхьацца ярташ керахь хилла умавиюни имарат. И Къуртуба а керахь хилла, кхин цхьа а гӀала, кхин цхьа а юрт керахь ца хилла церан. Иштта бусулба нах Андалусехь бекъабелла хилла 300-гӀачу шарахь. Жим-жим бекъалуш, хан дӀайоьдуш, 300-гӀачу шарахь хьал иштта дӀахӀоьттина хилла Андалусехь. Цул сов Андалусехь кхин цхьаъ а керстанехан пачхьалкх кхоллаелла. Ши пачхьалкх вай хьехийра Андалусехь кхоллаелла йолу. Уггар хьалхарниг Лиюн олуш йолу пачхьалкх ю, шолгӀаниг Араджун олуш йолу пачхьалкх ю керстанех. А хӀинца Навар олуш кхин цхьаъ а керста пачхьалкх кхоллаелла Андалусехь. И кхоъ и керстанех пачхьалкх бусулба нахаца тӀом беш, бусулба нахана тӀелеташ, бусулба нах хӀаллакбан йолаелла. ТӀаккха Андалусехь иштта кхераме лаьтташ долу хьал кхин а тӀе кхерамгахь кӀаргдеш, кхин а тӀе кхерамгахь совдоккхуш цхьа хӀума хилира 296-гӀа шарахь. И хӀума хӀун дара аьлча, ад-давлатул Ӏубайдийя аьлла, шиӀитийн пачхьалкх кхоллаялар дара и Магърибехь. ТӀаккха и пачхьалкх кхоллаелча, оцу пачхьалкхо и Самвил бохуш волу, и керста дине ваьлла волу, оцу стагана ахчанца, даьхница, герзаца массо а агӀор гӀо латтадеш хилла, Къуртубехь йолу умавиюни имаратаца цо тӀом бийриг. ТӀаккха нахана юкъахь хаза нехан санна чӀогӀа эшна са хилла даьржина. Андалусера хьал юха а дикачу агӀора хийцадала сатийса меттиг бац аьлла хеташ хилла Андалусехь дукхахболу нах. Кхин йолу бусулбанех пачхьалкхера Андалусе гӀо кхача а сатийса меттиг бац, хӀунда аьлча болу бусулбанех мохк дуккха а декъашка бекъабелла хилла оцу шарахь. Масалан, Мисрехь, Шамехь куьйгалла деш берш ихшидиюнаш бу, Мавсилехь куьйгалла деш верг Ибн Хьимдан олуш верг ву, Бахрайнехь, Ямамехь куьйгалла деш берш Ал-КъарамитӀа олуш берш бу, Асбаханехь куьйгалла деш Бану Бувайх олуш берш бу, Ахвазехь куьйгалла деш берш Ал-Бурайдиюн олуш берш бу, ТӀабарстанехь куьйгалла деш Ад-Дайлам олуш берш бу, Карманехь куьйгалла деш Мухьаммад ибн Ильяс олуш верг ву. Ӏаббасиюни халифат Багдадехь бен куьйгалла деш яц, кхидӀа ницкъ бац Ӏаббасиюни халифата куьйгалла дан. Иштта бусулбанеха болу мохк дуккха а декъашка бекъабелла хилла, Андалусехь долу хьал вай хьаха ма-дарра хилла. ТӀаккха АллахӀа юха а бусулбанахах къинхетам бина, хьалха Андалусехь долу хьал иштта дӀахӀоьттуш, Ӏабдуррахьман ад-Дахил, ша ма-ваийтара бусулбанахах къинхетам бина, иштта АллахӀа кхин цхьа къонах ваийту бусулбанахана. ТӀаккха и къонах веача, оцу къонахчо Андалусехь долу хьал тодой, метта а даладой, шен заман чохь Андалус хӀокху дуьнен тӀехь уггар чӀогӀа мохк бой дӀахӀоттабо цо, шен заман чохь ша хӀокху дуьнен тӀехь болуш болу паччахьаш юккъехь уггар чӀогӀа паччахь, уггар сий долуш волу паччахь хуьлу иза. Дала мукъалахь тӀейогӀуш йолу мажлисехь иза мила хилла а, цо и телхина долу хьал нисдеш хӀун некъ бина а хьахор ду вай, иншааллахӀ. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.